La tos de las perreras es una enfermedad canina de alta morbilidad y baja mortalidad. ¿Qué quiere decir esto? Morbilidad es simplemente que es muy fácil de contagiarse. Entonces, es de alta morbilidad y es de baja mortalidad. Lo que quiere decir es que casi no mueren por esta enfermedad. Se contagia muy rápido, pero mueren muy pocos perritos. Normalmente esta enfermedad se da donde hay mucha aglomeración de perritos, lo que quiere decir que es donde hay más perritos es más fácil de que se contagien. Por ejemplo, las perreras, es por eso que tiene este nombre. Pero pues también puede ser, por ejemplo, una persona que tenga muchos perros en su casa, rescatistas o incluso en hoteles de perros. Esto no quiere decir que se tiene que dar esta enfermedad, pero es muy común que se pueda dar en estos casos.